Mo café voyageur. Yaa France naaba Emmanuel Macron la tõnd yi beoogã kafe wã. Nan tees. Na n teese. D datame t'a Macron ree kafe kãngã n fʋrg yaa t'a nin puk t'a bãng t'a yaaba a de Gaulle sẽn da loe nag-bil ning ne wĩirã yʋʋm 90 la zak rõndã wã, nag-bilã lebga laolga. 94. Nag-bilã lebga laolga la wĩirã me põogame, laolga kãsgame n be yãgrã pʋgẽ purumde la b sã n zãgs laolga ne yãgrã pʋga, ad yaa neb log n na n pʋ laolga na n tãag wa ne gomda koɛɛgr mosã pa re bɩ a vẽnegre yʋʋm 91 la rõnda 1959, pa yʋʋm 93. Tõnd soog n meng la ninga b yetɩ b kõo tõndã soog n mengã sul-n-sukã ba tɩ bõe faransẽ wa n ges tɩ b pa na n tõog tõndo tɩ tõnda zab n sõogd mengã tɩ b reng n maan référendum en 1958 tɩ la Guinée zãgs n vote non tɩ Guinéen sã rɩk b soog n menga. Yʋʋm a yiib loogr poore b gesame tɩ bũmb pa maan Guinée ye tɩ m sã taabã me tõeme wã yãk yam kãnga. Yaa wakat kãngã la général de Gaulle na n wa ne yam paale n maan b sẽn boond tɩ accord dãmba, yaa zem sẽn taar nug tikri ne ninsabsã tẽms nins sẽn be Fãrãs nugẽ wã. La nug tikrã a rɩka na yak n piila a yembre. Rẽ so tɩ tõnd na n tog n kẽ sɛb ning yʋʋr sẽn boond tɩ Ouragan Info la nimr 94 sẽn yi janvier kiuurã sẽn 14 2020 wã yʋʋmde n dɩk bãmb sẽn yi sebrã tɩ bɩ a pʋgẽ wã n taa sẽmbo sebrã me la wotone. Yãmb ne sẽ b sẽn wilg sebrã yaa nems 11 la sebrã sĩe lame décembre kiugu rãm 17 1959 a yʋʋmde. La sebrã noy 19 gaafra sebra noy 11 sẽn togs yembr yembr la m sẽn na n togse wã. Bãng t'a pipi wã beelame yaa tõnd tõe n kõ yãmb soog n mengã la yãmb na n yaoa tõndo fadgo la tɩ yetɩ bãmb sẽn wa n soog tõnda yaoodo yʋʋm fãa tõnd yaooda yaood kãnga bal bãmb wa n manega tõnd tẽngã yẽ yaa yembr la rẽ. Yiib soabã yeelame tɩ tõnd paoongã fãa gill kɛpɩ segdame n deeg tɩ wa bãmb nugẽ bãmb yaool n bãnga sẽn na n maanega tɩ ta tõndo. Yẽ yaa a yiib n soab la rẽ. Tãab n soabã b leb n wilgame tɩ tõnd tẽn-gãongã sã n wa tɩ tar arzɛka sã n pa fãrãns n pa rate pa tog n kõ tẽngã to ye. Tõnd tar arzɛk ning fãa sã n na koose fãn sẽn tog n deeg n tɩ koos ne tẽng ning sẽn data wã pa tõnd n tog n zʋng n kẽng tẽn-kãngã n tog n koosd arzɛka ye. Yẽ yaa a naas n soaba wilgame tɩ fãrãns tʋʋm noy la nins pa entreprise rãmb nins sẽn be tõnd ninsabla zamaana fãrãns n so wã raa sã n wa bãmb n segd n paame tɩ b yaool n kõ tẽmsã taaba n boond tɩ appel d'offre. Sã wa na n maan appel d'offre yaa fãrãs rãmba segd n be taoore tɩ tõnd tɩ tẽmsã taab sã n wa pʋgd bõsã aya yẽ tɩ fãrãs paame. Noya nuu soaba b yeelame tɩ fãrãnsã yembr tãa n tõe n kõ tõnd sodaas teedo la b zãms tõnd sodaasã zabre. Tẽngã to pa tõe n wa tɩ kõ tõnd sodaas teedo, pa tõe n zãms tõnd sodaasã zabre, fãa bee fãrãs nuge. Yoob n soabã fãrãs tara sor n tõe n yika sẽn dat wakat ning fãa n tʋma sodaas tɩ kẽ tõnd soolmẽ wã n maan b sẽn dat tɩ sã n yaa wala koglgo bãmb nin-buiidã sẽn be tõnd soolmẽ wã sã n tara zu-lɛɛga wala b paoong wɛɛngẽ. Fãrãns sodaasã pa baood b sok tõnd tẽmsã tagsgo la b wa sik b sodaasã tõnd tẽngã ye. Yopoe n soaba, b yeelame tɩ fãrãns goama yaa tɩla ne tõndo d karengõ ade tõnd lekolsã pʋgẽ pa tõnd pa tog n karem bũmb to tɩ pa yɩ fãrãnse. Tõnd tʋʋmã pʋgẽ, goos neerã tʋʋm noyã fãa gill kɛp yaa fãrãs la tõnd segd n gome. Nii n soaba, b yeelame tɩ segdame tɩ ligd ning sẽn boond tɩ franc CFA wã yaa tɩla ne tõnd ligdi, tõnd pa segd n maan ligd to yaa. La sã n yaa ne wa n soaba, yʋʋmd fãa Afrik tẽms nins sẽn yaa fãrãs sẽn soaba segdame n dɩk b yʋʋmdã paoongã gɛɛla b sẽn boond tɩ bilan wã n tog n kõ fãrãs tɩ b ges. Yaa noya a wa n soaba la yẽnda. Piig n soabã, b yeelame tɩ b gɩdgame tɩ tẽms nins sẽn yaa fãrãs sẽn soabã ra tog n tall sodaar zems n taare ne tẽngã to tɩ sãn pa fãrãs n kõ a sor ye. Kelg neere, pii la a yembr n soabã yeelame tɩ yaa tɩla ne tõnd tẽmsã tɩ tõnd yãag fãrãnse tɩ fãrãnsã wã zabd ne tẽngã to. Fãrãnsã wa tɩ t'a kisa tẽng ninga bɩ tõnd naag n kisg tẽn-kãngã. Wat n yik zabr n na n zab ne tẽng ninga bɩ tõnd naag zabrã pʋga sõngb n zabe. Saam-biisi, yaa nug tikr kãngã n tiki tõnd yaab rãmba tõnd yem tɩ d yaab rãmb la d saam rãmba sẽn tog n yẽse na n paam soog n menga. Haya, soog n mengã paamame yʋʋm 93 la woto nug tik kãngã sẽn maana. La m yetɩ wĩirã kãsgame rũndã rũndã. Yaa Emmanuel Macron bãng tɩ wi-kãngã pa le tõe nag-bile, nag-bilã lebga loalga. Wĩirã me kãsgame. Wĩirã sẽn kãsgã, b sã n pa yis loalgã yãgrã pʋga, a na n pʋgla neba. A tɩ yet ninsables zamaana kambã nina pukame, b sã n pa rat tɩ fãrã sẽn da yɛɛs bũmb ninga 1958 n maan référendum, sã n pa rat yel-kãng wa bɩ b yãk b nusi la b base ninsabsã ne b soog meng hakɩɩka. Kape ning tõnd sẽn segd n na n kõ a Emmanuel Macron wã la wotone miime tɩ yaa moor la tõnd goamda, la tõnd me leb miime tɩ moor sẽn yɩ ka ha minit ning sẽn pʋgda tɩ b lebga la ne fãrãnsẽ n kõ Élysée rãmba. Dẽ tõnd sẽn gomda gomda pʋgẽ tɩ zoe n lebga fãrãnsẽ. Ned gomda tool la taa soaba. D kell n bed kaa ne n wilg tõnd nin-buiidã ninsabls ninsi fãrã sẽn da soaagba d bãngd bɛ wã. Bala yãmb yãtame tɩ zĩis wʋsgo b sã wa yiki yaa naaba yaa woto la naaba pa tõe woto la yaa sɩda. Tõnd sã n maan zomsã zabrã buudu, tõnd na n saa taaba tɩ daabã pa pidi. Tɩ bõe, tẽmsã yiib zoms n wa n zab taaba dat n seg taab zĩig n pãb taaba la b kõo taab sɛka pa y tẽngre tɩ pi rãmbã reng n waame wa zĩ toɛɛgã tẽngre. Mam n zĩ wã, sebgã sã n wa yɩ fuu wã, toɛɛga yembr n yi toɛɛgã zug n lʋɩ zoanga yen zugu tɩ haya yik tɩ b lingd lame, bãmb yik n na pãb taaba, bãmb ne taaba. La ba taa sã na pa wa wa. Dẽn tõnd pa segd n zab zoemsã zabrã buude. Tɩ bõe, tõnd sã n tar wakat fãa n ning taale tẽng naaba, yaa sɩda tɩ tẽng naab tʋʋm sãn pa zems b tõeme n wɩda. La bãng tɩ tõnd sẽn gom yell ninga tɩ naab yẽ tãag sã n yik n yeel tɩ yẽ pa sak yel-kãnga, a sãn ta yʋʋmde a kaoosame, yʋʋm yang t'a sãn ta a kaoosame, fãra sãn pa na n basa ye. Dẽnda nin-buiidã meng n segd n yik n zabe tɩ tõnda namsã tũ samde. Sã yaa nin-buiidã n zabde, b pa tõe n wa naag nin-buiidã fãa n maana tõnd pa rata wa. La sã n yaa tẽng naab n yik n yet tɩ yẽ ka sake, yẽ loogr pa tar daare. Dẽnd rẽ so tɩ tõnd segd n pukd nini n bãng yaa ãna soaba la tõnd sẽn segd n zab ne wã. D sã n pa vẽneg gomda sõma, yãmb yãame tɩ sẽn pa kaoose gems yʋʋm a nu wã n wat wotone wã, zũngdgã yaa wʋsgo tõnd ninsabla zamaane tẽms nins sẽn be b fãrãs nugu tɩ gɛa diisem tɩ bõe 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 pa gɛa diisem wɛ. Zabrã tara zĩig wɛ. Tõnd yik tɩ dat n yɩ CFA wã pʋgẽ wã yaa sõma la n togs kara yeelame tɩ bõe pa tɩ tõnd dɩkd paoongã fãa wa kõ bãmb la bãmb yaool n yãk n kõ tõnd la yẽ la sẽn ket n maandẽ wã wɛ. Tõnd sã yet tɩ d maanda d toor n ligd kaane yaa tõnd le gomda bãmb goam la bɩ bãng tɩ yel-kãng sẽn sɩnga tɛka la y sẽn yã ninsab la zamaana tẽms wʋsgo yaa bõe kala bõe kala bõe kala yãmb pa le tar sek n gom CFA goam mengre. Yãmb n ges bũmb ning sẽn maan tõnd ne tẽngã rasmã noorã yaa sola wẽebã. Tõnd sã na n tẽ gouvernement wã sẽn maan rapport ning n yiisã, b yeelame tɩ yaa kamb sẽn zems yʋʋm 14 sẽn kẽngde zugẽ la sẽn tʋm tʋʋmdã. Yʋʋm 14 biisã wa rɩk bugrã wg n na n kõ a ba ne a ma. Yaa bõe la a rata? Ned n tʋma zugã wɛ, ned n pɛka zugã wɛ. Biigã me n ka mi sẽn maanda soaba yaa bõe yĩng la mam sẽn maanda wa. Bɩ d bãngd zabd n taagã tɩ sãn pa re d na n maana zomsã zabre n pãb taab raar fãa tɩ bɛ wã menga sor maasmẽ wã n gɛtẽ. Mam zoe n togsa yãmb kaane tɩ zab baasa a tʋʋmd sã yaa ra-sabla a keed n koaasdẽ zabrã ka na n sa ye ba zabrã sã n sa yẽ tʋʋm teoog fõ na n le ra ye. Dẽn gom-kãngã y segd wʋma a võodẽ tẽedã makõrã me sẽn paama kafe wa woto wã na n zemsame. A wa n pa tõe n yũ bɩ a boole tɩ d wa sõnga t'a yũ. Kafe kãngã meng daar n pʋgẽ segd n wa yella sã de la waangã me kell n zeme saaga niib woto wã yaa maasre yẽ me poor tɩ bãmb me tẽngrã maasãmba aywa na pʋʋsa la giisi na bark zĩ-kãngã tɩ a yiisa mermo sãasme seglame. Tɩ n bas tɩ kẽ kẽna yɛla wã yaa tẽeg tɩ sini Burkina Haja Zalisa Kanajoe le maana sẽn tõe tɩ a ka tɩ Savan Media yaool n film ning yaa Empire de Habib Waasa. Habib Waasa maana yita beene weekend ne yãmb kẽnga wʋsg n tɩ gese la yeelame tɩ b togsd tɩ filmã na n le sɩnga rũndã yiibu tʋg n tãag dimanche. Habib Waasa maana yaa pag sẽn yaa pʋgrã kãagr sẽn so tẽngã maanda sẽn date a yaa tẽngã naabr le modg t'a meng bɩ pugla leb n fut tẽngã naab biiga la a leb n so entreprise.